Сӕрмагонд центртӕ ӕмӕ комкоммӕ бастдзинады номыр се ххуысӕй ӕмбырдгонд цӕуы нӕ республикӕйы ӕрсидты хыгъдмӕ чи бахауд, уыдоны бинонты тыххӕй информаци. Ацы куыст иу бон дӕр нӕ лӕууы. Ӕргом здахынц алы курдиӕттӕм дӕр, фиддонтӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыцы бинонтӕ сӕ исынц афойнадыл. Ӕххуысы ӕууӕлтыл афӕлгӕст сарӕзтой нӕ уацхӕсджытӕ. Что случилось? Ничего, просто скучаем. Телефонӕй адзурын ӕмӕ бинонты хистӕрӕн йӕ хъӕлӕс фехъусын Тотыккатӕн сентябрӕй нырмӕ ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр у. Ӕмӕ кӕд видеобастдзинады къуылымпытӕ вӕййы, уӕддӕр Алинӕ ӕмӕ йӕ сабитӕ ӕрбамбырд вӕййынц. Фехъусынц алцыдӕр хорз кӕй у ӕмӕ та сӕм тагъд ногӕй кӕй ӕрбадзурдзӕн. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд рӕстӕгмӕ, уӕддӕр мобилизацийы фӕстӕ сӕ цард фӕивта, ӕмӕ уый тыххӕй ацы ӕххуысы мадзӕлттӕ тынг хъӕугӕ сты. Нет, ну зарплата, как у них есть, он получает все вовремя. Единственное, вот были выплаты, и мне позвонили с Минтруда, я, если не ошибаюсь, по-моему, так было. Там есть очень прекрасная женщина Фатима, я ее очень полюбила. Она постоянно спрашивает, как мы, что мы. Она всегда, она нам даже помощь какую-то оказывает, то, что от государства можно, она и в театр мы ходили с детьми. Уӕдӕ Гулуты бинонты та гыццыл сывӕллӕттӕ нӕй, фӕлӕ уый тыххӕй регионы ӕххуысӕй ӕнӕхай не сты. Профилон ведомствотӕ, бархионтӕ ӕппыныдзух ӕрбадзурынц, ныффыссынц, бафӕрсынц, мыййаг, кӕд исты ӕххуыс хъӕуы, стӕй сын цы фиддонтӕ ӕмбӕлы, уыдон афойнадыл исынц ӕви нӕ. Проблем абсолютно никаких не было с выплатами, все было своевременно максимально как бы и обещанные суммы, которые вот обговаривались, все выплачивалось своевременно. Ну, конечно, всегда есть на что направить, тем более в наше время, как бы мы занимаемся ремонтом квартиры, как бы эти средства были не лишними для этого. То есть мы какие-то свои вопросы частично закрыли. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕй бирӕтӕ сӕ банчы фӕрӕзтӕн скодтой ӕууӕнчы гӕххӕттытӕ. Афтӕмӕй сӕ хӕс ӕнӕзӕрдӕхсайгӕйӕ ӕххӕст кӕнынц, сӕхиуӕттӕм сӕ зӕрдӕтӕ не хсайынц, уый та фӕсивӕдӕн ахсджиаг у, ӕмӕ йӕ бинонтӕ дӕр ӕмбарынц. Я, конечно, переживаю на эту тему, но однако, что долг есть долг, который он должен выполнять как мужчина и как осетин должен выполнять этот долг. Федералон мадзӕлттӕй уӕлдай мобилизацимӕ гӕсгӕ кӕмӕ ӕрсидтысты, уыдоны бинонтӕн ӕххуыс кӕны республикӕ дӕр. Алкӕй уавӕрмӕ дӕр ӕргом здӕхт цӕуы хицӕнӕй. Уый тыххӕй регионы ис сӕрмагонд центртӕ, скуыстой комкоммӕ бастдзинады номыртӕ. Нами уже составлено 1690 социальных паспортов. Социальный паспорт – это документ, в котором содержится вся подробная информация о семье участника СВО, о каждом члене семьи, о трудоспособности членов семьи, о детях, то есть вся информация и плюс еще потребность семьи в тех или иных вопросах. Мы собираем эту информацию, аккумулируем ее и разбиваем уже по вопросам. Если это касается Министерства образования, то отправляем на проработку в Министерство образования. Ӕмӕ кӕд аз кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, уӕддӕр ацы хъуыддагыл министрады куыст иу бон дӕр нӕ лӕууы. Мобилизацимӕ гӕсгӕ кӕмӕ ӕрсидтысты, уыдоны бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууын 2002 ӕртыккӕгӕм азы дӕр уыдзӕн сӕйраг хӕс. Фӕллойадон гӕнӕнтӕ иухаттон ӕмӕ ӕрвылмӕйон фиддонтӕ сты ӕрмӕстдӕр мадзӕлтты иу хай. Фидӕны ӕххуысы ӕууӕлтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Дзӕзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Хъоцыты Алыксандр, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.